Mor Rohingya nojuwan ókkol, yá baade mor Rohingya koum ókkol, onora ekzone arekzonor uore zulum gora cúru di felo. Allah Taalaye zulum hoódde yián nizor uore háram gorí diye, yá baade ekzone arekzonor uore endilla zulum gora yián bondar uore yó háram gorí diye. Etolla mor báiyain, onora zulum gora ekzon arekzonore cúri do, zulumor waid ókkol beci raikké Allah Taalaye, zulumor saza beci sokto saza Allah Taalaye raikké mor báiyain. Yá baade endilla ARSAr nam diyóre, ARSAr cókol loiyóre, onora zulum gorór, ARSAr nam di diyóre. Yá baade RSOr nam diyóre onora zulum gorór, ekzon arekzonore, ARA nam diyóre, endilla dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam di diyóre onora koumore zulum goródde hín cúri di felo onora. Allar azab beci sokto azab, ar Allar dóra beci sokto dóra, onora hoi faro de hotá. Yá baade zedún niki mor báiyain ekzon arekzonore zulum gorór, tuáñra e hotágan yiáno mone raikkó, ze niki zulum gorór, tuáñralla ekdin zulum asé. Allah Taalaye bari bari goríyore zulumor saza duniyar mazé yó de. Etolla mor báiyain, Allah Taalaye hokkán cizore, hokkán cizor, hokkán gunár saza duniyar mazé de, de utar ekkán zulumor saza yó asé. Tuñí zodi arekzonore zulum goródde óile, tuñí ziyán zulum gorór arekzonore, tuáñlla yó ekdin Allah Taalaye tuáñr uore yó uggwá zalem musallat goríbo. Zendilla tuñí arekzonore aziya zulum gorór, tuáñr uore endilla uggwá zalem musallat goráiyore Allah Taalaye tuáñr uore yó zulum goríbo, tuáñr uore yó zulum goráibo arekzonore ta. Endilla ze zendilla zulum gorór, ze zelane zulum gorór, húbahú endilla Allah Taalaye tuáñrar uore yó zulum goráibo. Etolla mor báiyain, zulum hoódde yián Allah Taalaye háram gorí diye, ar zulumor saza beci sokto saza raikké Allah Taalaye. Ar duniyar mazé yó e zulumor azab yiánore Allah Taalaye maincór uore de, azab yiánor mazé Allah Taalaye mubtala goré. Etolla mor báiyain, suduri zogói onora, gom ói zogói, Allar hañsé touba goró, yá baade maincóre duk no diyó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye, honó uggwá musolmane zodi ar uggwá musolmanore duk diye de óile, endilla nizor zubane, yátoba nizor háte, nizor thénge, endilla zodi ze honó cókol loiyóre manúicore, ar uggwá maincóre zodi, musolmane ar uggwá musolmanore duk diye de óile, musolman íba pakka musolman ói no faribó honódin, honó hálotor mazé íba furafuri imandar ói no faribó. Etolla mor báiyain, onora suduri zogói, añára musolman ói baade arekzonore endilla zulum gorí de óile, añára musolmanor nam táibo ene, añára musolmanor ene bostir mazé tái farim de, musolmanor añára bolokor mazé tái farim de, musolmanor ata hañsé farar mazé táki farim de. Walakin ziyán hákiki iman asé, hákiki imanottún añára háric ói zaiyum goi, hákiki imanottún añára bair ói zaiyum goi. Etolla mor báiyain, dui sair tiya foicár fice foriyóre arekzonore zulum no goijjó onora, yá baade onora tonzimor bodnam no goijjó. ARSAr folana dosonar onora nam diyóre zulum gorór maincóre, zin niki uore komandar ókkol zun asé, zun niki uoror sorbora zimmadar ókkol asé, ítarattún inor honó hóbor nai, ítarar hañsé hóbor in no foóñse, lekin kessú guragara maincé eçé ítarar nam diyóre zulum gorór, yiánor zoriya fura tonzimor bodnam ór, endilla ARSAr ók, ya RSOr ók, yátoba ARA or, zendilla niki zedún tonzim asé, beggúnor endilla kessú kessú maincé, guragara maincé zulum gorédde asé maincóre, inor zoriya furafuri tonzim ókkolor bodnam ór, furafuri tonzim ókkol maincór nozorottún fori zargói, maincór nozoror mazé ítara hóraf ói zargói, dilor mazé nafrot foida ór maincór. Tuáñra zulum gorór zoriya, kiyá manúic honó hár tonzimor mazé hár uggwá manúic hóraf no, becbák manúic gom, kessú kadar maincé duniyar lalsir zoriya, kessú tiya foicá lalsir zoriya, endilla ar kessú nizor zati kessú mamalar zoriya maincóre zulum gorédde asé. Hoóñtte galali goijjíl Bormat táite, decót táite, yátoba honó ekkán tiya foicár babote, ya honó ekkán ar oinno babote honó ekkán mamala asé, yíanor aziya eçé aiyóre bodola loibolla buliyóre maincóre zulum gorér. Endilla ARSAr mazé goille, kintu kessún ARSAr bol daháiyóre zulum gorédde asé, ARA mazé goille de asé, ítarar nam diyóre, ítarar bol daháiyóre zulum gorédde asé, endilla RSO mazé goille de asé, tarár bol daháiyóre zulum gorédde asé. Taátolla mor báiyain, onora suduri zogói, onora gom ói zogói, onorar zoriya fura tonzimor bodnam ór, fura tonzim koumor nozorottún fori zargói, koumor dilor mazé nafrot foida ói zargói. Etolla yián beci sokto saza dibo Allah Taalaye, tuáñrare, kiyólla tuáñra arekzonor pawar zeén niki asé, yíanore najayes zagar mazé estemal gorór, onora najayes hamor mazé ekkán estemal gorór de tolla Allah taalaye tuáñrare dhabol saza dibo. Ek to zulum gorar saza, ar ek to ekkán Allah taalaye ekkán tuáñrare takot diye, takot yíanore tuáñra golot zagar mazé, najayes zagar mazé estemal gorór de, yíanor saza Allah taalaye dibo.